Lection 30, Part 3. German nouns starting with A, with German sentences along with English meaning and translation. Now, English is indicated like this. Number 1. Singular. Die Erdbeere. Plural. Die Erdbeeren. English meaning strawberry, strawberries. Der Satz, German sentence. Ich liebe Erdbeeren. Now, English translation. I love strawberries. Now, conjugation of the verb lieben. Lieben, English meaning is to love. The conjugation is Ich liebe, du liebst. Sie es liebt. Wir lieben, ihr liebt. Sie, sie lieben. Number 2. Singular. Der Erfolg. Success. Plural, die Erfolge. Now, ein Gespräch. Peter, ich wünsche dir viel Erfolg. Now, English. Peter, I wish you every success. Now, here, dear means you, dative form. Conjugation of the verb wünschen. Wünschen, English meaning to wish. Ich wünsche, du wünschst. Sie es wünscht. Wir wünschen, ihr wünscht. Sie, sie wünschen. Ein Gespräch, a conversation. Now, number 3, singular. Das Eis. English meaning ice cream. Plural, die Eis. Now, der Satz, German sentence. Ich esse das Eis gern. English, I like to eat the ice cream. Now, conjugation of the verb essen. Essen, to eat. Ich esse, du isst. Sie es isst. Wir essen, ihr esst. Sie, sie essen. Now, here gern, likely or gladly. Number 4. Singular. Das Einzelkind. Plural. Die Einzelkinder. Now, das Einzelkind is a single child. Der Satz, German sentence. Ich bin Einzelkind. English translation. I am an only child. Now, the meaning of the Einzelkind in English, only child having no twin or siblings. Now, let us revise the conjugation of sein verb. Sein verb is be verb. Am is are in English. Now, ich bin, I am. Du bist, you are, informal. Say, Tom, you are. Sie, es ist. He, she, it is. Wir sind, we are. Ihr seid, that is Tom, John, you both are. Sie sind, sie sind. Now, sie sind, they are. Sie sind, say, Mr. Gomes, you are. Number 5. Singular, das Einkaufen. English meaning is shopping. It has no plural. Now, der Satz, German sentence. Ich gehe zum Einkaufen. English translation. I go to the shopping. Here, su plus dem, short form is sum.
dative form in German. 2 plus the is equal to "zu". "Zu" means two. It is a dative preposition. For this dative case, das Einkaufen becomes dem Einkaufen. Now the conjugation of the verb gehen, gehen to go. Ich gehe, du gehst. Er, sie, es geht. Wir gehen, ihr geht. Sie, sie gehen. Now here is a trick to keep in mind. Das Einkaufen is a noun shopping. Einkaufen is a verb to shopping, to go to shopping. Das Einkaufszentrum is a shopping mall. Das ist alles. That's all. Till next video. Thank you.